Titongko, kano dangkanyo tingkat keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Di ko Indonesia masyarakat Batang Kabuang Padang pastikan bahwa urusan akhirat itu urusan nan sabana urusan dunia urusan nan indak yubana. Walal akhiratu khairu wa abqa inna hadza la fi suhufi ula suhufi Ibrahim wa Musa. Iya, itu tempat awak ya kan. Dan juga salah ya itu dong, betul ya itu. Karena jajaknya Ramadan dot kalau nampak di kita persoalannya kini kau dan baramulu akhirat walal akhiratu khairu abaka dan baramulu kampung akhirat balau sabaya banyak kampung yang abuka tu baki untuk kakal mana. Dik akhirat kau salamulamoe yobana. Di kalau kampung akhirat yobana, sambil taruh kampung dunia ndak yobana, kenapa sih anda bisa terlena dek mau di dunia? Sanggoi lupa wak kapado aki. Kan banyak orang na lupa ke akhirat di muri dunia. Banyak sangat kau. Kadang-kadang ada nan hebat nalah kamati wim boy buya. Buya tolonglah buya. Calia di buya engken. Calia pajala jagia. Kadang buya tu takut lon calia. Awas salah. Salah masalah kamati bau wim bau buya tangkap buang. Bau bayi ke pondok santren. Bau cai uku sultan uku sini uku Malen uku Muhammad Arif. Sutai guys. Tai tolong tai. Kalian sutai pajala bangongo. Sutai takui lon calia le. Kuan moe kuan tu je. Bisi alangku di bisi ani ku tu ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kacau ku ni. Agak jauh kayak tu. Agak jengko tu pamisian bolo je beko matinya kau je. Nauku salah do, mau usah salah do. Awak yang salah kenapa lah kamati tu baru membompo. Kau ngau wiri sekian sebulan gua. Musajid harus salikin, surau harus salikin, Batang Kabuang, dak kayak pondok pesantren Batang Kabuang Padang. Santri Bapak Ibu Siko, kampung santri. Orang buat Aluang, orang Pekanbaru, orang Padang, orang buat Basuang, orang Pekanbaru ngaji siko, uang siko kan ada. Uang siko dia ngaji si jauh. 2 tahun nanti leh. Uang jauh-jauh, uang ngaji ko, orang siko mana nak barang ngaji lo? Iko problem. Nah, jadi yang ulang balik kaji Bapak Ibu, jangan sekali-kali lah tibo je waktu sakarat kadi maungku, kini maungku tunjuanku. Batanyola la ilaha la kalimah syari'ah tu buah de kita af'al di Allah taala ilaha kalimah tarikai illa kalimah haki Allah kalimah ma'ri adi dudu ande guru kaji dua kaji itu dawa tunggu pulang awak kepada Allah sabalon nama datang membuboy sabalon nama puju datang menjapui pulangkan milik Allah kepada Allah lun diambil bu pulangan ikolah tibu orang menjapui indah jo kajera mata bilang wak mata bilang kau je salah lah dia mbak adu lagi di salah lah biar orang 3 tahun ditanya orang lupa tu penyakit wak gini teman. Hayai Allah punya, kudarai Allah punya, iradai Allah punya, sami Allah punya, basir Allah punya, kalam Allah punya saudara. Ma punya awak, cu tunjukan gembo. Apa nak awak tunjukan gembo? Cola tunjukan gak cie awak lah ye apa nak bawa? Ada mambo arato awak lah ye. Ada mambo bantiang. Mambo laki awak lah ye jo laki awak sekali ada tu. Jangan mamain aja kiroi di pareso iyo ndak ado ci Allah di kalau ndak ado ci Allah jawa bawa ke akhirat do sebelum pulang tinggal sagalo ndak bawa awak ndak bawa arto tinggal arto awak ndak bawa rumah tinggal rumah awak ndak bawa suami ndak bawa anak ndak bawa segala macam ndak ado bawa apa-apa ka pulang tinggal sado Allah jangan dibawa ado mak juri namanya kecik buyamo di pakandangan tanah mak juri ko nyo punya tambilang
Majuri, salah wa tambilang ba ama orang toroyong. Jadi dia ambil ni tambilang tu sabana barasia gajak tajam. Kau tambilang. Pulang kau deh. Jadi dibawalah tambilang teritoriyo menalah suat tajam. Sanjo kau sudah toroyong di pulangan tambilang tu balik dengan yang pemuda ni. Aceh majuri, kau nak tambilang nan kau dah. Bana tambilang makan ni kau nak wasalang pagi tadi ndak. Tadi wasalang pagi mo ba ako inda dia ma inda iko tambilang den doh je. Panyang paja tadi. Dek lawa lihat balia inda ajo pi cumila cek bini mak juri tu yo amilang. Tadi yang salang tambilang tu ba barasiah kan? Tajam kan bakile yo asas tajam barasian pulang lihat. Oh, agak tu. Pemuda dia sahai di basuh bersih-bersih di pulang ni kau tambilang mama kau yo tambilang nen kau nanti ndak agak tu lo bapak ibu dahulu waktu raya kata ya ado badoso ado bautang ado bingi ado mendongkak laki guys lama biah bapak ibu walaki je 10 sangat 10 aja kira aja 10 lagi ya lidah bahasa lambe pulang kau. Oi, kalau di sana lina ba ata lambe pulang. To dia nyewa ampie sikonya mah. Ambo jauh ka preman bawa yo sikonya. Awa tangkap buang padang sampai di rumah wa. Ambo 2 jam lo jonda pi dia lah bo. Tugas ambo memang modeko bae. Dadoge ba ambo tibo just tujuan guru masalah. Yang penting Bapak Ibu kaji dape. Lah babalia-balia memanarif ka ambo lah kalau masalah lah kacok me Bapak Ibu. Adu nasi yang lagi lu kami. Kasugo ko diundang deh tong konto lu muluin nabi dia nak. Mulut Nabi santren. Kini bawa indu ambo sa lainnya ko lah. Nak santren unti boleh lah. Nah, jadi pastikan. Kau nak dipastikan lebih baik. Ada dipastikan nak pastikan tambilang tadi atau punyo Allah tadi subalun di pulangan barasiahan. Apa nak barasiahan ko? Tubuh. Leya doa apa tubuh? Barasiahan dari doso. Doso tubuh so ini tekan ada pak. Tubuh kodo soe namoe pada tepa siak date siak pa siak kali pandai jo mejo ni lah anak-anak kini nak pandai mejo ni Bapak Ibu kalau anak-anak kini aba itu nya ata itu nya kalau wan lu ndak baijo ana lidah itu dah wana jadi dosa tubuh barasian sebulan ada dosa tubuh kok pasik nan dikatakan pasik itu apa tahu lai bakarajoan sembayang tu basuh gua tu bataga oi sembayang basuh gua bataga kalai tahu waktunya segala orang nendak sembayang orang pasiak tu Pak Ibu asai kini mau do sanaen do kini di orang murah je meninggal sembayang ni padahal meninggal sembayang tu dosa besar kalau 5 kali awak nak sembayang sehari semalam 5 dosa besar awak. Dek anak-anak adik-adik ambo kini kan murah je ndak solat tadinya no. Padahal yang dikehendaki solat tu generasi muda tu nak. Kalau nanti tua kau kan leh sembayang. Orang tua taat, orang muda taat ancak na muda. Orang tua tu kan leh taatnya lah tua mah. Tenang pule nak dona sembayang. Lasu haje lalu dia juga ndak sembayang ba lo lah urang. Juga pasti awak kalau lo. Dosa kali di kampung Jawa nu mak kengkeng namanya. Tentu mak kengkeng. Iya awak dalam surga ba menyabu. Iya kok nak tahu nawa ba abana urang nendak sembayang ko kan itu dikaji. Adik, mak kengkeng tu dulu rumah orang ko kan dibukan rumah kayu je dapur konyo. Di dapur rumah tu orang sudah membeli liang lado. Lupa manungkuian batu lado tu tati lantang je batu lado tati lantang je maswa mak kengke ditolongan membasuh 3 kali jilek baunya de mak kengke tiba orang punya rumah diambil tungkahan badan tang di pinggang ngenjang tak belo mak tiba di bangka cagi di bangka batuang sedang mengengkang tu tiba babe ada wanjang salah napa kiang de awanjang itulah dia ambil malang dan jadi anjang dia ambil malang di awang jadi anjang calialah dia
Labiah laki di batu lado dan jile. Atungkahan di haban ke pinggang. Mengalah kajahe manusia mancaliak dan yang tu. Cek babi. Wah salahnya. Masalah dan coba yang sudah membuat sambal lado, labiah laki di batu lado, lajaleh kadi campaan aja itu nyo. Ambak aja leh kadi basu, ada jile dan 2 kali jile orang atungkahan padangkang di pinggang nana. Aduh, ang salahnya, salah dan, yuwa ang dek mancilo. Kalau elo yang rumah orang tu dia game makan di kabe ang diugang salah orang tibo elo orang kampung tu yang kau ang dek mancile. Ang kalau mancile aku nasib anggo. Tidak orang kalau lama jile itu model. Penjilat nama Abalah. Iya kalau anda manjile, kau mau kotak kau nasib ang. Kalau ndak manjile, ang ndak baa dan jiang. Oh yo ye. Lu cekal yang kecil bagunya. Kasudah nih bapak ibu malang dapat telah jadi pegang. Ya adi ube lah dek babi tadi perasaan jiang kau. Ba mo pe ede tunggu mo be mo garanya. Jang. Lun malang nang lingjang, malang joden padoang lingjang. Ba malang ibi, wa ang kalau elo jang di kabeang diugang dia game makanan diugang jang. Pi kalau den dan jang kecil babi tadi Kalau den lalu dia lalu jadi dan basoga ugang sakampone nang to. Aja waang sekali nak. Tu sakaya kay babungun nambah si gayong di karanca anu dan tu dawaang to aja. Anjing kan yo kok dapet bagayong di anu babiri kan. Ada lo dituduh gue. Awak lo dituduh babungun pula. Siang jadi. Astagfirullahalazim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Lagi Astaghfirullah Astaghfirullah minal khataya. Selesai. Ingat Ibu, kece anjia je babi, tapi bi jiang adolonan behino pada wadang nenjang. Anu manusia. Siapa manusia itu? Manusia nan dia gih de tuan kemewahan. Makannya lama, lalu nyo sanang di sapering beg, bata 2 rumah mewah pakai AC. Tapi inyo ndak sumbayang di anjang, labia hino pada waktu anjang. Cegak anjang so. Ndak cayo anjang, cari Al-Quran. Laqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall. Nan babahayo la biaino dai binatang itu nan kecen anjang apa lo ya Quran kan itu ayat itu ya. Bal hum adall tu bahasa wae kan bal hum adall tu kan lebih hino. Lah biasa se daripada awak, daripada binatang. Nyukal an'am kecetuan jolok. Kal an'am itu seperti binatang ternak. Balhum tetapi mereka yang indak solat itu lebih hino daripada pajar berdua tadi. Siapa dua tadi itu? Mak Keng. Jadi Bapak Ibu kalau ada suami wanda sembahyang semua lalu aja baca tadi. Rasain lah, undanglah Muhammad Arif mengasai lah. Menang katipu kalau diundangnya pada boleh kok tagahan. Sabab mengasai kok. Ini Bapak Ibu yang menghormati. Jadi hasil kaji kita istiqamah. Tago lah. Bu, amo keciannya sia timbo
Bersyukur awak tinggal di Batang Kabuang bebo, di bawah lindungan ulama awak. Baan nasib ugang nan tinggal di pinggiran-pinggiran yang tidak ada ulama, ada nasinan sutai main mama sumbayang pandainya. Nak pandai bakaji doh, nak do kaji tasawuf, nak do kaji tarikat, nak tentu dia mengenal Allah doh. Kalau kaji kita di Batang Kabuang ko bu, kaji wak balayi babatin di layinyo kita sembahyang poso zakat haji, di batinnya kita nak kembali kepada la ilaha baguru namanya bebo. Ndak semua jalan jadi syukur kita betang. Semua jambo, ambo tinggal bapak ibu di kota Pariaman, mengaji di Pakandangan. Pakandang tu santren banyak ibu. Sanang banati kok dimasukan de gae lu SMP SMA, labului hawa jo kajinya. Mungkin dunia kadang kira jadi orang kayo lombonya. Kira kota jadi kota DPR kita bisa gagah kau ah. Ambo bapak ibu kalau mau nilai-nilai foto mau mak pene. Foto ambo mau cari ya. Kalau mancale ambo ndak kampanye ya menangnya. Sabo wa gagah. Ya September lah tu lah. Calian gua nggak gagah lah. Sama jo Irman Gusman waktu mancalon DPR o DPD lo. Tentu dah gua napi baka menanya anca cepu aja lo indo pun nampadu si mai itu ini hantaan. Dia mau pikir-pikir kok mancale, mau caliak gambar lah kita menangannya tu. Dia mau muju dah, muju mau dah aku dah mancale dah pak ibu. Tak ada ambo dia lah jadi orang pakai tapi pakai aja ni pe mati dah pakai. Agala do pakai. Muhammad Arif tongku gala dari guru, Bandaro dari ayah, Sapi dari mama, suku ambo koto pak ibu. Ada orang koto si kona. Ndak doga surang je orang koto kok. Caliela nanca-anca tu koto tu. Astagfirullahalazim. Alhamdulillah. Wah, Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati, kita tarik kesimpulan. Kita lama-lampau mana di target Bapak Ibu. Kesimpulan yang pertama, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkurullaha ni'mata 'alaikum. Kecek Tuhan, tagok-tagoklah kamu dengan tali Allah, dengan syariat Allah, dan wala tafarraqu, dan jangan bercerai-berai. Nang kedua Bapak Ibu, unyian wirid guru, tasabih, tahbid, takbir, tahlil sudah sembahyang. Kalau ada waktu tambah na wajib jonan sunat. Kalau 5 kali semalam apa salah kita duha, kita tahajud, kita tamatkan Quran. Bulan Ramadan patang kosian ali tamat Quran bagi hadiah 2.000. Amandangan dengan hadiah 2.000 tu dah nunjuk dah. Bagi hadiah 1 juta menunjuk salah. Alhamdulillah Pak Ibu, mungkin dengan wirid perdana mendoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan-bulan depannya segala musibah tatulak ni mai ampie awak sayo sekato wirid korami ne amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kesimpulan kaji Pak Ibu, barasihan diri sabalun mati abihan doso tubuh sudah kau dikaji doso nyawa le nyo doso 3 doso tubuh doso nyawa doso hati. Kini nawak baca doso tubuh baru pasia biswak maswak awak budang katibo doso nyawa agi senen taruh nya di anak jatuh tu kaget. Ambo tadi Pak Ibu, ambo senen ko wirid Bapak Ibu. Adit mula wirid tadi dulu, sudah wirid baru ambo langsung ngamai Pak Ibu ya. Tu mau kombo ndak bisa joto tadi dah kalau joto lambe. Apa so jon dak ko jar gitu pas menggigi pulang. Uang sekolah lo awak pulang. Lah, dia tu kesimpulan kaji, hati-hati tema awak tago-tago dengan wirid guru awak. Arti kata istiqamah, jangan murah batuka, jangan murah dirubah orang. Supaya tanang batin awak, selesai dah doa awak dan jamiah kehidupan awak. Kenapa? Awak bahagia dengan apa yang ada di awak. Mudah-mudahan barakat guru sampai Nabi Rahman Allah, salamai awak dunia, salamai sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawe ampe alai, buatan tukang dari Padang Panjang kakida jalan Kamuaro. Sedang bak kini kita hentikan lah pasti saja banyak bana kaji sedang tabang kalai. Kok bau mue kita samo panjang lain kutiko kita ulang pu. Talantuan kana ya dosana tasingguang katurun bapak jomande ambo sana kemana kan orang di siko minta maaf lahir dan